이사야 44장 Isaiah chapter 44 나의 종 야곱 나의 택한 이스라엘아 이제 들으라. Yet listen now, Jacob my servant, and Israel whom I have chosen. 너를 지으며 너를 모태에서 조성하고 너를 도와줄 여호와가 말하노라. 나의 종 야곱 나의 택한 여수르나 두려워 말라. This is what Yahweh who made you and formed you from the womb, who will help you says. Don't be afraid, Jacob my servant, and you, Jeshurun, whom I have chosen. 대저 내가 가란 자에게 물을 주며 마른 땅에 시내가 흐르게 하며 나의 신을 내 자손에게 나의 복을 내 후손에게 내리리니. For I will pour water on him who is thirsty, and streams on the dry ground. I will pour my spirit on your descendants, and my blessing on your offspring. 그들이 풀 가운데서 솟아나기를 시냇가의 버들같이 할 것이라. And they will spring up among the grass, as willows by the watercourses. 혹은 이르기를 나는 여호와께 속하였다 할 것이며 혹은 야곱의 이름으로 자칭할 것이며 혹은 자기가 여호와께 속하였음을 손으로 기록하고 이스라엘의 이름으로 칭호하리라. One will say, I am Yahweh's. Another will be called by the name of Jacob, and another will write with his hand to Yahweh and honor the name of Israel. 이스라엘의 왕인 여호와, 이스라엘의 구속자인 만군의 여호와가 말하노라. 나는 처음이요 나는 마지막이라. 나 외에 다른 신이 없느니라. This is what Yahweh, the King of Israel and his Redeemer, Yahweh of armies, says. I am the first, I am the last. And besides me there is no God. 내가 옛날 백성을 세운 이후로 나처럼 외치며 고하며 진술할 자가 누구뇨? 있거든 될 일과 장차 올 일을 고할지어다. Who is like me? Who will call and will declare it and set it in order for me? Since I established the ancient people, let them declare the things that are coming and that will happen. 너희는 두려워 말며 겁내지 말라. 내가 예로부터 너희에게 들리지 아니하였느냐? 고하지 아니하였느냐? 너희는 나의 증인이라. 나 외에 신이 있겠느냐? 과연 반석이 없나니 다른 신이 있음을 알지 못하노라. Don't fear, neither be afraid. Haven't I declared it to you long ago and shown it? You are my witnesses. Is there a God besides me? Indeed, there is not. I don't know any other rock. 우상을 만드는 자는 다 허망하도다. 그들의 기뻐하는 우상은 무익한 것이오늘 그들의 증인들은 보지도 못하며 알지도 못하니 그러므로 수치를 당하리라. Everyone who makes a carved image is vain. The things that they delight in will not profit. Their own witnesses don't see nor know that they may be disappointed. 신상을 만들며 무익한 우상을 부어 만든 자가 누구뇨? Who has fashioned a god or molds an image that is profitable for nothing. 보라 그 동류가 다 수치를 당할 것이라. 그 장색들은 사람이라. 그들이 다 모여 서서 두려워하며 함께 수치를 당할 것이니라. Behold, all his fellows will be disappointed, and the workmen are mere men. Let them all be gathered together. Let them stand up. They will fear. They will be put to shame together. 철공은 철을 숯불에 불리고 매로 치고 강한 팔로 갈림으로 심지어 줄여서 기력이 지나며 물을 마시지 아니하여 곤비하며 The blacksmith takes an axe, works in the coals, fashions it with hammers, and works it with his strong arm. He is hungry, and his strength fails. He drinks no water and is faint. 목공은 줄을 느려 재고 붓으로 긋고 대패로 밀고 정규로 그어 사람의 아름다움을 따라 인형을 새겨 집에 두게 하며 The carpenter stretches out a line. He marks it out with a pencil. He shapes it with planes. He marks it out with compasses and shapes it like the figure of a man with the beauty of a man to reside in a house. 그는 혹 백향목을 베이며 혹 디르사 나무와 상수리 나무를 취하며 혹 살림 중에 자기를 위하여 한 나무를 택하며 혹 나무를 심고 비에 자라게도 하나니 He cuts down cedars for himself and takes the cypress and the oak
and strengthens for himself one among the trees of the forest. He plants a cypress tree, and the rain nourishes it. 무릇 이 나무는 사람이 화목을 삼는 것이오늘 그가 그것을 가지고 자기 몸을 더웁게도 하고 그것으로 불을 피워서 떡을 굽기도 하고 그것으로 신상을 만들어 숭배하며 우상을 만들고 그 앞에 부복하기도 하는구나. Then it will be for a man to burn, and he takes some of it and warms himself. Yes, he burns it and bakes bread. Yes, he makes a god and worships it. He makes it a carved image and falls down to it. 그 중에 얼마는 불사르고 얼마는 고기를 삶아 먹기도 하며 고기를 구워 배불리기도 하며 또 몸을 더웁게 하여 이르기를 아하 따뜻하다 내가 불을 보았구나 하면서 He burns parts of it in the fire. With part of it he eats meat. He roasts a roast and is satisfied. Yes, he warms himself and says, Aha, I am warm. I have seen the fire. 그 나머지로 신상 곧 자기의 우상을 만들고 그 앞에 부복하여 경배하며 그것에게 기도하여 이르기를 너는 나의 신이니 나를 구원하라 하는도다. The rest of it he makes into a god, even his engraved image. He bows down to it and worships, and prays to it, and says, Deliver me, for you are my God. 그들이 알지도 못하고 깨닫지도 못함은 그 눈이 가리워져서 보지 못하며 그 마음이 어두워져서 깨닫지 못함이라. They don't know, neither do they consider, for he has shut their eyes, that they can't see, and their hearts, that they can't understand. 마음에 생각도 없고 지식도 없고 총명도 없으므로 내가 그 나무의 얼마로 불을 사르고 그 숯불 위에 떡도 굽고 고기도 구워 먹었거늘 내가 어찌 그 나머지로 가증한 물건을 만들겠으며 내가 어찌 그 나무 토막 앞에 굴복하리요 말하지 아니하니 No one thinks, neither is there knowledge nor understanding to say, I have burned part of it in the fire. Yes, I have also baked bread on its coals. I have roasted meat and eaten it. Shall I make the rest of it into an abomination? Shall I bow down to a tree trunk? 그는 죄를 먹고 미혹한 마음에 미혹되어서 스스로 그 영혼을 구원하지 못하며 나의 오른손에 거짓 것이 있지 아니하냐 하지도 못하느니라. He feeds on ashes. A deceived heart has turned him aside, and he can't deliver his soul, nor say, Isn't there a lie in my right hand? 야곱아 이스라엘아 이 일을 기억하라. 너는 내 종이니라. 내가 너를 지었으니 너는 내 종이니라. 이스라엘아 너는 나의 이짐이 되지 아니하리라. Remember these things, Jacob and Israel, for you are my servant. I have formed you. You are my servant. Israel, you will not be forgotten by me. 내가 내 허물을 빽빽한 구름에 사라짐같이 내 죄를 안개에 사라짐같이 도말하였으니 너는 내게로 돌아오라. 내가 너를 구속하였음이니라. I have blotted out as a thick cloud your transgressions, and as a cloud your sins. Return to me, for I have redeemed you. 여호와께서 이 일을 행하셨으니 하늘아 노래할지어다. 땅의 깊은 곳들아 높이 부를지어다. 산들아 산림과 그 가운데 모든 나무들아 소리내어 노래할지어다. 여호와께서 야곱을 구속하셨으니 이스라엘로 자기를 영화롭게 하실 것이미로다. Sing, you heavens, for Yahweh has done it. Shout, you lower parts of the earth. Break out into singing, you mountains, O forest, all of your trees, for Yahweh has redeemed Jacob and will glorify himself in Israel. 내 구속자여 모태에서 너를 조성한 나 여호와가 말하노라. 나는 만물을 지은 여호와라. 나와 함께한 자 없이 홀로 하늘을 폈으며 땅을 베풀었고 Yahweh your Redeemer and he who formed you from the womb says, I am Yahweh who makes all things, who alone stretches out the heavens, who spreads out the earth by myself. 거짓말하는 자의 징조를 패하며 점치는 자를 미치게 하며 지혜로운 자들을 물리쳐 그 지식을 어리석게 하며 Who frustrates the signs of the liars and makes the diviners mad, who turns wise men backward
and makes their knowledge foolish. 내 종의 말을 응하게 하며 내 사자의 모략을 성취하게 하며 예루살렘에 대하여는 이르기를 거기 사람이 살리라 하며 유다 성읍들에 대하여는 이르기를 중건될 것이라 내가 그 황폐한 곳들을 복구시키리라 하며 Who confirms the word of his servant and performs the counsel of his messengers, who says of Jerusalem, she will be inhabited, and of the cities of Judah, they will be built, and I will raise up its waste places. 깊음에 대하여는 이르기를 마르라 내가 내 강물들을 마르게 하리라 하며 Who says to the deep, be dry, and I will dry up your rivers. 고레스에 대하여는 이르기를 그는 나의 목자라 나의 모든 기쁨을 성취하리라 하며 예루살렘에 대하여는 이르기를 중건되리라 하며 성전에 대하여는 이르기를 내 기초가 세움이 되리라 하는 자니라. Who says of Cyrus, he is my shepherd, and shall perform all my pleasure, even saying of Jerusalem, she will be built, and of the temple, your foundation will be laid.